Tarnikkut nappaatit pillugit eqqartuinerunissaq ilisimasaqarnerulernissarlu anguniarlugit ataatsimeersuarneq inunnik sullissisunik aamma qanigisaasunik peqataaffigineqartoq Nuummi ullumi aallartippoq. Pingaaruteqarluarpoq, neriukkama paasisaqarluarsinnaanerullunga saaffissat suunersut immaqaluunniit suunuku qanigisaasuulluni periarfissaasut. Inuugujoq pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni tarnimikkut nappaatillit pillugit ammasumik eqqartuisarneq suli amigaataavoq. Tarnimikkulli nappaatillit nakorsaatinik pisartut nunatsinni 900-t missaanniittut Dronning Ingridip napparsimavissuani tarnikkut nappaatilinnut immikkoortortaqarfimmi A1-imi paasissutissiissutigineqarpoq. Taakkulu amerlanerpaartaat sakkortuumik isumassassimasuusarput, tassa depressioneqartuullutik. Imaluunniit tarnikkut nappaatit sakkortunersaat skizofreni nappaatigisarlugu, tassa piviusuunngitsunik eqqarsarlutillu eqqarsaatitik piviusuusoraluit iliuuseqarsinnaasarlutik. Aamma isumassannikkut nikerartuuneq qallunaatut bipolarimik sygdomimik taaneqartartoq atugaavoq. Taakkua nalinginnaasumik inuusinnaagaluarput piffissalli ilaanni isumassassimanikkut inuttut nakkaqqariarlutik akerlianik aallaamalersinnaasarput. Tarnimikkut nappaatillit nakorsaatinik pisartut aamma ilagaat ADHD-qartut. Tamatumalu saniatigut aamma meeqqat 100 missaanniittut amerlanerpaartaat sumiginnarneqarnermik kingorna periaatsimikkut allaassuteqartut A1-imi suliarineqartarput. Tarnikkut nappaatit pillugit ataatsimeersuarneq sinerissamiit inunnik sullissisunik aamma qanigisaasunik peqataaffigineqartoq Nuummi ullumi aallartippoq. Ataatsimeersuarnermi tarnikkut nappaatit pillugit eqqartuinerunissaq ilisimasaqarnerunersaarlu anguniagaapput. Misigisimasaminillu oqaluttuartut ilagaat isiginnaartitsisartoq nunatsinneersoq ilisimaneqarluartoq. Ataatsimeersuarnermi eqqartukkat oqitsuinnaanngillat. Ataatsimeersuarnermilu misigisimasaminik oqaluttuartut ilagaat Nukaaka Coster-Waldau. Ukiut qulit matuma siornagut tarnikkut napparsimanikuuvunga qasusoorujussuarnikuullunga. Aqqusaarsimasaami imaannaanngillat. Anorersuup qeqqaniilluni ilungersunaqaaq, ersinaqaaq, uangaalluni uanga. Tassami kiinarpassuaqarpoq soorunami tarnikkut napparsimaneq. Taamatullu misigisaqarsimalluni artornarpoq. Misigivunga kisimiillunga, misigivunga suujunnaarlunga atorfissaqarnanga, anaanaalluarnanga, tassami ila sakkortoorujussuaq tassaniilluni kisimiittutut misiginaqaaq assut. Hans Brummerstedt ataatsimeersuarnermi aamma peqataavoq. Arnaata isummakkut nikerartuunermik nappaateqarnera 2003-mi paasineqarpoq. Ilaannilu soriarsinnaanngitsutut misigisarluni. Ingammik, no, anaanaq napparsimatillugu, napparsimanerpaaffiani qanoq iliuuseqarsinnaanngitsut misiginarsinnaasarami taavalu qanoq saaffissaaleqinarsinnaasut misigisimanartarluni. Taamaattumillu ataatsimeersuarneq Hansip pisariaqarsoraa. Pingaaruteqarluarpoq, neriukkama paasisaqarluarsinnaanerullunga saaffissat suunersut immaqaluunniit suunuku qanigisaasuulluni periarfissaasut. Tarnikkut nappaatilinnik sullissinermi suli annerusumik neriutsitsivoq. Ataatsimeersuarnermillu aaqqissuisut tarnikkut napparsimanerup qaammaasaqarfiginerulernissaa pingaartippaat. Inuit amerlasuut eqqartorpagut. Ilisimasaqarnissarput inuiaqatigiinni pingaartorujussuuvoq. Aamma qanoq iliuuseqarsinnaanerput taakkununnga paasinissaa pingaaruteqarmat. Peqataasullumi saaffissaalatsineq misigisarsimagamikku saaffissanik peqarnerusariaqarsoraat. Ila oqaloqatigisaqarsinnaalluni immaqaluunniit paasiniaasinnaalluni sooruna taamak pisoqartoq, sooruna anaanaq napparsimasoq, sooruna anaana uninngasoq. Nukaakap sakkortuumik isumatsannermik napparsimanermini aamma napparsimasuusimasumik oqaloqateqartarsimavoq iluaqutigilluarlugulu. Taava avitseqatigaminga uanga eqiallappunga. Nå, okay, uanga aamma annilaanganerup iluani eqqarsarpunga uanga aamma iluarsisinnaavunga. Nuannaarlunga inuuleqqissinnaavunga. Tarnikkut eqqarsartaatsikkullu napparsimasut ilaqutaasullu peqatigiiffiani Suisami siulittaasoq Ezekias Terkelsen tamassa. Ja, qujanaq. Ezekias, ukua ilanngutassiami naapitatta, tassami ilanngutassiami ilaatinneqartut oqaatigisaat ilisarisinnaavigit? Suu, ilisarnartorujussuupput, tassaakkut tamakkuupput, uagut aamma peqatigiiffimmi sulinitsinni naammattoortakkagut, aammalu maaniinnaanngitsoq sinerissami aamma tassa taamatut nappaatillit eqqartortagaasa amerlasuut taamatut ilisarnaatigisarpaat. Qanigisaasut taamatut tarnimikkut nappaatillit aporfii ulluinnarni naapittagaat suunerusarpat? Assigiinngitsorpassuusinnaapput, soorlu peqqinnissaqarfimmi saaffiginnittarnermi ajornartorsiutaasinnaasut, soorlu assersuutigalugu oqaatsit atugaasartut, nappaateqartup oqaasii taavalu sullissisuussap oqaasii assigiinngittarmata taanna unamminartuusinnaavoq. Kisianni aamma soorlu kommunimut aamma saaffiginninnermi aamma saaffigisassat arlaqartut ilaannikkut saaffigisariaqartarmata aamma taanna aporfiusinnaasut ilagisarpaat. Tassa kalaallisuinnaq arlalippassuupput. Arlalippassuupput ajorneqarsinnaasut. Tassa kalaallisuinnaq oqaaseqaraanni aamma taanna qanoq aporfiusoq ilagisinnaasarpa? Tassa nutserisoqarniarneq aamma taanna imaat uagut kalaallisut oqaasilinnik sullissisunik ilinniarluarsimasunik pikikkatta. Amerlanngitsunik taamaallaat peqaratta eqqaamaniarpara immaqa taamaallaat tarnikkut nappaatit nakorsaanni ataatsimik kalaallisut oqaasilimmik peqarpugut marluunngikkunik. Taamaammat soorlu taamatut ilinniarsimasut kalaallisut oqaluttut amerlaqisut, immaqa amerlaqisut amigaatigaagut. Uani ilanngutassiami aamma ilaatigut oqaatigineqarpoq tarnimikkut nappaateqarnerup nunatsinni ammanerusumik eqqartugaannginnera suli ajornartorsiutaasoq. Sumiuna taanna peqquteqartoq? Tassa uanga eqqarsaatigisarpara imannak, taaguut tarneq. Ila upperissamut aamma tunngassuteqartorujussuugami. Taamaattumillu tikikkuminaallunilu iterneq tikillugu eqqartoruminaattorujussuusarluni. Immaqa ajunnginnerussagaluarpoq. Ullumi soorlu oqalugiartut ilaata oqaaseq atoraa isumaliortaatsikkut, imaluunniit eqqarsartaatsikkut nappaatinik taagaanni qalillinerullugit taava nappaatit taakkua eqqartoruminarlerlutillu, paasiuminarlutillu pilissagaluarput. Tarnimik taagortillugit isumaqartarama uanga iterneq tikillugu eqqartorneqarsinnaanngitsoq taamaammallu aamma pallikkuminaallutillu paasiuminaallutillu pisartut. Tassa taaguutsip nammineerluni qanoq aporfilerpaa taamatut Ja, soorlu taamanikkut immaqa taanna atugaalluarallarmat ajunngikkaluarpoq, taaguut ullumikkummi aamma suli atorparput. Kisianni ullutsinni ullut allanngortorujussuugamik. Ullutsinni naleqquttami aamma taaguuteqarsinnaaneq taanna isumaliutigissallugu aamma tulluarsinnaavoq. Ezekias, imaat maannakkut ataatsimeersuarneq aallarteruttorpoq. Ataatsimeersuarnermi qanoq sunik pissarsinissarsi neriuutigaasiuk? Tassa uanga uani peqataaninni tusarusuttorujussuugaluarpara imannak siunissami. Ukua nappaatit pillugit suliniarneq pisortatigoortoq taavalu aamma peqqinnissaqarfiup tungaaniit ingerlanneqarniartut tulleriissarneri suunersut tusagaqarfigissallugit, paasisaqarfigissallugillu. Taamaammat tassa aamma qilanaartorujussuuvunga soorlu nuannaarlungalu ullaaq aggaatit oqalugiarami oqarmat telepsykiatri sinerissamut attaveqaat taanna nappaatinut taamaattunut atorneqartartoq annertusarlugulu pitsanngorsarneqarniartoq oqaatigimmagu tusarakku taanna nuannaarutigisorujussuuara. Eqqarsartaatsikkut napparsimasut ilaqutaasullu peqatigiiffiani Suisami siulittaasoq Ezekias Terkelsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ja, uattaq qujanaq. Sisimiuni Nuummilu nutaanik kalaaliminerniarfiliortoqalersoq AG allappoq. Kalaallit Nunaanni illoqarfinni anginerni marlunni kalaaliminerniarfiit allanngortiterneqarujussuartussanngorput. Ukiumi nutaami Sisimiuni tunitsivissamik nutaamik immikkoortumik siullermik sananissamut 5 millioner koruunit immikkoortinneqartut Qeqqata Kommuniani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut ilisimatitsissummi saqqummiunneqartumi allassimavoq. Nuummilu kalaaliaratoqqap allanngorterneqarnissaanut nutarterneqarnissaanullu sapaatip akunnerata siuliani suliariumannittussarsiussoqassasoq Kommuneqarfik Sermersuumi ingerlatsinermut pisortaq Frank Rasmussen oqarpoq. Kalaallit Nunaata Qeqqani Avannaanilu sumiiffinni arlalinni sivikitsumik attaveeruttoortarnermik eqqugaaqqasut Tele-Postimiit nalunaarutigineqarpoq. Tamatumanilu peqqutaavoq Akuliarusersuarmi sakkortusaaviup ajoquteqarneranik. Sullitatta attaveeruttoortarnernit eqqugaanerat ajuusaarutigaarput. Silallu pitsaanerulernissaa teknikeritta qilanaaraat, taamaalillutik taakku sullitatta attaveqaataasa ajunngitsumik atoqqilernissaat suliariniassammatigik. Teknikkimut IT-mullu Tele-Postimi pisortaq Jonas Hasselriis oqarpoq. Grønlandsbankimi sulisut 15.000 koruuninik ajunngitsorsisinneqarput. Sulisut aningaasaqarnermut sullitallu naammaginnissimaarnerannut angusaat pillugit aningaasanik agguaassisoqarneranut tunngavilersuutigineqarpoq. Grønlandsbankimi sulisut sulilluarsimasut akissarsiat saniatigut immikkut 100.000 koruuninik ukiumut ajunngitsorsiassarsinnaasartut Sermitsiaq .AG allappoq. Grønlandsbanki 28-ani ileqquusumik ataatsimeersuassaaq. Kujataani aalisartut avataasiummik aalisariuteqannginnamik avatiminni avataasiorlutik aalisartunut isiginnaartuuinnartutut ukiuni kingullerni inissisimasarput. Kattullutik avataasiummik aalisariuttaartariaqalersut Aalisarnermut Naalakkersuisup Hans Enoksenip inassutigaa. Tamannalumi tusarluarneqarpoq. Qaqortumi aalisartut piniartullu siulittaasuat illoqarfigisamini aalisariutinik avataasiutinik sissiukkamik tulaqqasunut isiginnaaginnartariaqartarpoq. Isiginnaartuinnartut inissisimanikuunerput aamma tamanna killeqartariaqarpoq. Kujataani kangerlunni aalisagaqanngingajavippoq. Avataanili saarulleqarluaraluartoq. Ningittagarsuutit avataasiutit ima ittut Nanortalimmut Qaqortumullu aalisakkerivimmut saarullinnik tulaasuisut assigalugit Kujataani aalisartut aalisarnissaminnut periarfissaqanngillat. Qangalili alloriarfissatsinni noqqaasitseqartarpugut, qinnuteqartarpugut kisianni ajoraluartumik itigartitsinermik kigineqartarlutik. Massakkullu aalisarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen Kujataani aalisartut immikkut isigineqarlutik periarfissinneqartariaqarnerannik neqeroorutitut taaneqarsinnaasumik saqqummiussaqaqqammerpoq. Kujataani aalisartut siunissami kinguaassavallaartinneqassanngippata nutaamik aaqqissuussivigineqartariaqarput. Nutaaliornerit ilaat tassaasariaqassaaq avataasiorsinnaasumik aalisariutitaarnissaat. Pisat aalisariummi tunisassiarineqarsinnaasassallutik ilaallit tunisassiorfinnut tulaaneqartassallutik. Takorloorpara piginneqataasussat tassaasasut aalisartut. Hans Enoksen taama allappoq. Periarfissaqartariaqarpoq. Qaqortumilu aalisartut piareersalereersimanerarput. Siunertaalerpoq taamatut ningittagarsuummi avataani aalisarsinnaasumik pisarinnarnissarput siunniupparput umiatsiaararsortut kattullutik. Qaqortumi aalisartut aalisagartassinneqassagunik ningittagarsuummik ima ittumik aallaqqaammut attartugassaminnik massakkut suliniuteqarput. Tassa neriulluarpugut, neriuuteqarpugut aamma neriunneq nungussanngimmat aamma isumalluarneq aamma nungussanngimmat. Taamatummi ingerlanngikkutta asuli immitsinnut nukillaarsaannassagatta. Pilersaarulli iluatsissappat aalisartut kattuttariaqassapput. Qulit sinneqarpugut taamatut kattunniarsarisugut. Umiatsiaaqqaminngaanniit ningittagarsuummi ikaarsaariarnissatsinnik. Tamannalu piaartumik iluatsinniarneqarpoq. Qulakkeersinnaagitsigit taakku aalisagartassat tassa 18-imi piaarnerpaamik pinngortinniarsarissavarput. Massakkut nassaareersinnaasutut misigisimavugut ningittagarsuummi tuniniakkat. Taavalu allarluinnarmut. Sakiallu tuberkulose nappaataavoq ukiorpassuanngortuni nunatsinni tuniluuttoq. Sakialluummilli eqqugaasut ikiliartulersimasut Nunatsinni Nakorsaaneqarfimmiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Siorna sakialluttut 61-it nalunaarsorneqarsimapput. Taamaalilluni 2009-miilli aatsaat taama ikitsigisut tuberkulosertut paasineqarlutik. Assersuutigalugu 2015-imi sakialluttut 81-iusimapput. Tuberkulosertullu ikiliartornerat assigiinngitsunik pissuteqarpoq. Vi er blevet gode til at diagnosticere det. Sakialluutip paasinissaanut ilisarinissaanullu pikkorinnerulersimavugut. Tamanna sakialluutillit ikiliartornerannut peqqutaasoraara. Sakiallugu tuberkulose 90-ikkunni, tassa 1990-ikkunni nungussorineqaraluarpoq. Tunilluuteqqilersimallunili ikiliartoraluartulli nungutsivinnissaanut suli ungasittoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit naliliipput. Ikke noget, vi slipper af med lige rundt om hjørnet. Det er noget, der Nappaat imaaliallaannaq nungunnavianngilaq, nungunnissaanut sivisuumik ataavartumillu iliuuseqarnissaq pisariaqarpoq. Sakialluuteqalernermut ersiutaagajuttut tassaasarput quersorneq aattaqarsinnaasumillu qisertarneq. Londonimi ullumi saassussisoqarmat inuit sisamat toqupput inuillu 20-nik ikinnerunngitsut ikiligaallutik. Saassussisup biilerluni Londonimi ikaartarfimmi Westminster Bridgemi inuit aportaarlugit aqqusaalatarisimagaai Metropolitani politiivi ilisimatitsipput. Saassussinermut takunnittut tupaqqapput. No, I think more people are just in shock. Inuit tupaqqapput, kingusiinnaq paasilerpara susoqarnersoq, biili ingerlaannapajuttoq takuara, inuillu aqqusinermiittut ikiorniarsarivagut. No, so we just try to help the people in the street. Tuluit Nunaanni Inatsisartut ataatsimiittarfiata eqqaani eqqartoqarpalunnera ullumi tusaaneqarsinnaasimavoq. Saassussineq naalagaaffimmiut peqqarniisaarniarnertut misissuiffigineqartoq Metropolitani politiivinit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tuluit Nunaanni Inatsisartut ataatsimiittarfiata eqqaani politeeq savimmik kapineqarpoq. Politeeq ataaseq toqusoq nutaarsiassaqartitsiviit ilisimatitsipput. Saassussisoq politiinit aallaaneqarluni toqunneqarpoq. Belgiami illoqarfiit pingaarnersaanni Bruxellesimi siorna marsip 22-ani peqqarniisaarniat saassussimmata inuit 32 toqutaasut ullumi eqqaaniarneqarput. Belgiap kunngia dronning Mathilde ministeriunerlu eqqaaniaqataapput. Peqqarniisaarniat Islamisk Statimeersut qimuttuitsut unittarfiani EU-p qitiusumik allaffeqarfissuata eqqaaniittumi aamma timmisartoqarfimmi qaartartumeerimmata 300-nit ikinnerunngitsut ikilerneqarput. Merci beaucoup. Thank you. Dank u wel. 2017-imiippugut, suut tamarmik nutaanngoriartorput, pisariinnerpaamillu inuunissarput amerlasuusugut ileqqorileraluttuinnarparput. Tamakkununnga aamma ilaavoq pisariinnerusumik tassa mutinik nerisaqarnerulersimanerput. Kalaaliusugut, ikittuinnaanngitsugut, arumat qularnanngitsumik pigaarput. Ullutsinnili nereriaaserput aamma allanngoriartorpoq. Sukkanerusumik iganeqarsinnaasut, pisariinnerusumik iganeqarsinnaasut tamakkua malugisatsinnut ilaapput. Tassami imaattoq ileqqut allanngoriartortarput. Aamma uagut kalaallit akornatsinni nereriaasigut allanngoriartortarput. Kisianni aamma pisisartoqarpugut nutaanik. Taakkua nutaat tikeraariusinnaapput aamma piffissaagallartumik nunaqqatigiilersimasagut imaluunniit nutaaliorusulluinnartut. Aamma nunaqqatigiit akornanni nutaaliorusuttoqartorujussuuvoq. Inuussutissat pillugit Ilimmarfimmi ullumi ataatsimeersuartoqarpoq. Ataatsimeersuarnermi anguniarneqartut ilagaat inuussussalerinermik suliaqartut ilisimasaminnik misilittakkaminnillu avitseqatigiiffeqarnissaat. Suliffissanik ugguunaatigut pilersitsisinnaavugut nutaaliornissamut piareersimasut. Tunisassiortuusinnaapput, neriniartarfeeqqanik pilersitsisuusinnaapput, imaluunniit pilersuinik allatigut suleqataarusuttut, misileraarusuttut, tassa taakkuupput aamma aqqutissiuugassat. Uuma ataatsimeersuarnerup inernerisussaassavaa ajornannginnerusumik nunatsinni tunisassiorneq pisisartunut ingerlanneqarsinnaalernissaa. Uungalu sungaartumik poolimmut uteqqeriarta. Arumanut tulluarsakkanik immaqa nerisalissuugut Royal Greenlandiminngaanniit. Tassa tamakkua periarfissat ilaat isiginiagassarivagut aamma nalunngilarput nunatsinni pissarititagut immami nunamiillu kisimik uumasuunngitsut aamma naatitat assigiinngitsullu misissornissaat taakkua soqutiginarput. Pissanganaq aallak siunissami taava sunik neriassanik takunikuusimanngisaannakkatsinnik ussersimanikuunngisaannakkatsinniklu takusalissaagut. Tassalu ullumi pingasunngornermi Qanorooq unnussiorluassimaarisitorlu.